Selâmu aleykum, sayğılı seyirciler, saba şerfiñiz hayırlı olsun. Peyğamber Efendimiz dedi ki, saba vaqtinde bereket bardır ve bu yañı künümizni, mübarek künni ezan sedasınen başlamağa teklif etemiz. Sayğılı dostlar, bugün bizler amel defterleri aqqında söz etmege isteymiz. Malüm ki, er bir insannıñ sağ tarafında ve sol tarafında eki melek oturıp, er bir areketni yaza. Ve işte bu amel defterleriniñ maqsadı, manası nede? Olarğa biz bir de bir şekilde tesir etemizmi? Bu kibi suallerge bizim sayğılı ocamız cevap berecektir. Selâm aleyküm, İsa ocam. Aleyküm selâm, İbrahim efendi. İsa ocam, ilk evelâ bunı tamamlayıq, asılında musulman içün amel defterlerine ve bu defterlerni yazğan meleklerge iman etmege mıtlaq şartmı? Auzubillâhi mineşşeytanirracim, Bismillâhirrahmanirrahim. Alla razı olsun, gerçekten de çoq böyle mühim, amma Çoq keresi unutılğan bir sual bu, amma aslında pek müim, eñ müim suallerden bir danesi. Çoq mevzularda bu añlatılmay, napılmay, amma çoq müim. Gerçekten insan, birinciden amel defteri bu nedir? İnsan bu hayatta yahşılıq, yamanlıq, güzellik, güzel areketler, yahşı sözler, yaramay sözler ayta bile. Ebette, bu dünyada imtihan dünyası olğanına köre, bularnıñ episiniñ qayd etilgen bir yeri, yazılğan bir yeri vardır. Biz oña İslâmiyette amel defteri, yani bütün areketlerniñ, söz, fiil, davranışlarnıñ yazılğan yeri dep aytamız amel defterine. Bir müslüman, elbette ki, İman etmesi farzdır amel defterine. İmannıñ şartlarında böyle altı şartında nesinde yoq, amma bular o episi, meselâ, meleklere iman, kitaplara iman, ahirete imanıñ tafsilâtlı bir şekilde açıqladığımız zaman olarnıñ içinde. Meleklerge iman saasına kirmektedir, yani bunı melekler yazdı. Elbette, mizan terazisi kibi, sırat köprüsi kibi, bunlar da onlarnıñ teferruatı. Melekleri de, ahiretke de bunı şey yapmaq mümkün. Quran-ı Kerimde amel defteri aqqında pek çoq ayetler vardır. Meselâ, o ayetlerden bir danesi, insan ne söylemiş olsa, ne söylese, ne aytsa, onıñ yazğan melekler vardır, dep buyura Allahu Teala. Ve başqa bir ayette, o günü insanlar çağırılır, başlarındaki başlıqlar da, insan imamları da, yani başındaki insanlar da çağırılır ve er keze amel defteri dağıtılır, oqu, dep. Başqa bir ayette de, meselâ, amel defterleri insanlara dağıtılğan soñ da, iyiler, güzel insanlar, olar sevinecek, alıñız, oquñız menim kitabımı, baqıñız, men nasıl işler yapqanım eken, dep ve oña, onıñ içün bir müjde, bir güzel haber olacaq cennetli olduğundan. Amma yaman kişi, günahkâr kişi ya da kâfir kişi içün ise, o oqudığı zaman, yazıqlar olsun maña, keşke maña verilmeseydi bu Amel defterimde bilmeseydim bunı. Ne qadar çoq böyle açıp oquğanda diyecek ki, Ya Rabbi, ne qadar da çoq incelikler bunda yazılı. Er bir areket, er bir söz, bu iç bir şey eksik bıraqılmağan, ne qadar da incelikler yazılı, dep şaşacaq. Ve kâfirler, işte, Allaha qarşı kelgen qullar, olar diyecek ki, Amme suresinde de aytılğanı kibi, Ya leyteni kuntu turaba, keşke topraq olıp kitseydim da, men bu vaziyetnen, bu alnen qarşılaşmasaydım, diyecekler. O qadar bu vaziyet, al olarnı qıynayacaq, o qadar ağır kelecek. Onıñ içün amel defteri aqqında pek çoq ayetler Quranda bar. Ve biz bilemiz ki, Qurannıñ ayetlerinden bir danesini, atta bir sözüni bile inkâr etmek, musulmannı dinden çıqarır. Meselâ, Allahu Teala Quran-ı Kerim bir ayetinde böyle buyuruy, Bismillahirrahmanirrahim, Vellezine keferu bi ayatina hum ashabul meş'eme. Bizim ayetlerimizi inkâr etkenler, olar amel defterleri sol tarafından verilecek kişilerdir, dep buyuruy. Baqıñız, bundan da biz añlayıq ki, qıyamet künü İnsanlar esaba çekilgende, bazılarınıñ amel defteri sağ taraftan ve ögten, bazılarınki sol taraftan ve arqadan. Kimiñ amel defteri sağ taraftan ve ögünden verilse, olar cennetli olduğına bir haber, bir müjdedir. Kimiñki solundan ve arqadan verilse, olarıñ cehennem olduğına bir haber, cehennemlik olduğına bir haberdir. Yani Qurannıñ bu ayetini bir tasavvur etmege tırışsaq, yani qıyamet kününde epimiz Allah ögünde turacağımız vaqıtta ve bizim de ükmümiz şimdi çekilecegini beklegen vaqıtta, bizge demek ki kitaplarımız berilecek. Ve biz bu beklenti içinde bulunğanda sağ elimizge alsaq, quvanacamız, amma sol tarafını alsaq, demek ki, bizim telâşımızğa daa çoq belâ qoşulacaq. Bu kerçekten de Elbette pek ki. Meselâ, Yasin ağırdır. suresinde Allahu Teala buyura, Fe-izâ hum minel ecdâsi ilâ rabbihim yansilûn dep buyura. Meselâ, olar, insanlar, mezarlıqtan qalqıp, ayağa turıp, Rabbine esap vermek içün Ketecekler. Ve bazıları uyanğanda, Ya veylena men ba'athana diycekler, bizni kim uyandırdı? Ya biz esap-kitaba inanmağan edik da, ahiretniñ olacağına inanmağan edik, bir şey azırlamadıq, bir şey yapmadıq, amel defterlerimizni doldurmadıq. Bizi kim uyandırdı bu esap? Ne yaparıq eken? Secdelerge qapanacaqlar, amma keç olacaq. Yani o, Orada endi insanlarda başlaycaq, bazıları sevinecek, Yahşı da men dünyada olğanda Rabbimni tanığan ekenim, amel defterime bir şeyler yazıp bu tarafa yollağanım eken, deyecek. Bazıları da pişman olacaq. Onıñ içün Rabbimiz bunı, bu manzara episi Quranda añlatıla. Şunı da baqıñ, siz daa varmağan yer aqqında sizge haber berile. Bu neye benziy? İmtihana kirmeden evvel suallerniñ cevapları ögüñizde ve siz O suallerni bilesiz, endi oña köre azırlanasız ve imtihannı qolaydan keçesiz. Allahu Teala da insana Quranda bütün dünya, ahirette nelernen qarşılaşacaq, Allah ne soraycaq, neler o, kimler o bir dünyada kârlı, kimler zararğa, kimler cennetli, cehennemlik olduğunı episini açıqlağan. Bize tüşken vazife bularnı alıp, Yapıp, ve eger, aytqanlar da, kim ahirette ne, ne yerge istese, oña köre yaşasın. Yani, eger isteseñ cennetke, oña lâyıq qul olıp yaşamaq kerek. Oña alıp varan yolğa, yolda yaşamaq kerek, o amelleri işlemek kerek. İsteseñ cehennemge, öylesem, oña köre yaşamaq kerek. O Yani, yerge yol daa qolaydır. Elbette ki, insan bu dünyada iç bir şey yapmayıp da, ame, men Bu qadar, bu qadar eyiligim var dep de, bazı eyiliklerine işanıp da cennete kirecegini tüşünse, pek yanılıyor. Çünki Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ne dedi? Cenneti de kördim, cehennemi de kördim. Cenneti körgende tüşündim ki, o qadar çoq, o qadar az adam edi ki, dey. Buraya pek az adam kirecek dep tüşündim, dey. Cehennemi körgende de kördim, tüşündim ki, dey, buradan kimse qurtulamaycaq ğaliba dep tüşündim, dey. Onıñ içün amel defteriniñ varlığı haqtır. Quran-ı Kerimde bunıñ aqqında az evvel oquduğım ayetlerde, ya, bunı da bu yerde qayd ete, qayd etmek isterim ki, bu amel defteri eki melek tarafından yazıla. Eki tarafımızda oturıla, oturalar onlar, Kiramen kâtibin adı. Bazı yerlerde Raqib, Atid dep Quran-ı Kerim, bazı yerde Rusul, yani elçiler dep de añıla bu neleri. Kiramen kâtibin şerefli melekler, şerefli yazıcı melekler demek. Sağ tarafımızda oturğan melek insanıñ bütün ömrü boyunca, 24 saat, yuqlama, raatlanma yoq, boldurma yoq, bilmem, qaleminiñ mürekkebiniñ bitmesi degen, qurşun qaleminiñ şeyi, öyle bir şeyler yoq onda. O silinmegen Tek Allah, tek Allah sile bile, başqa kimse oraya iç bir şeyni deñiştirip, silip nap olamay. İşte sağ tarafımızda olğan melek insanıñ hayırlı, güzel amellerini yaza, sol tarafında olğan melek de insanlarnıñ yaman, günah, günah olğan, yañlış olğan amellerini yaza. Amma bu yerde bunı da qayd etmek isteyim ki, bu eki melekler de Bu da Allahnıñ sevgili melekleri, yoqsa. Evet, yani birisi yaramay, birisi yahşı aytmaq Bazı mümkün degil. halqımız arasında böyle işanışlar, işanışlar da var, bu tarafta şeytan otura degen insanlar da var. Yani bunı doğurtmaq kerek, eki tarafta da melekler var, amma olarnıñ vazifesi öyle, Allahu Teala olarğa öyle vazife bergen. İsa ocam, yani añlaşıla ki, insan bu meleklerniñ var olğanını ya da bu kitaplar yazılğanını inkâr etse, demek ki, İslâmdan çıqqan olamı, çünki Qurannıñ ayetini inkâr etken ola. Elbette, Quran-ı Kerimniñ bir ayetini inkâr etken, bir sözüni inkâr, yani öyle bir kitap yoqtır. Degen insan, qayd etilmeyip ameller, bunı bilip-bilip aytsa, endi insan bilmeyip aytqanından, ya da unutıp aytqanından, unutıp yapqanından, bilmeyip yapqanlarından sorumlu degil, cevapkâr degil. Amma bilip-bilip bunı, İslâm dinini bilip-bilip inkâr etse, ne yapsa, Alla saqlasın, dinden çıqa. Bundan muqayt olmaq kerekmiz. İsa ocam, aslında bu kitaplarnı biz bir de bir şekilde tasavvur ete bilemizmi? Yani, bilmem, böyle yazılı, da büyükmi, kiçikmi, mümkünmi asıl böyle tüşünmege? Şimdi, elbette ki, az evvel dedik, bu amel defteri, bu bir deftermi, bizim bilgen bu defter şekildemi, kitap, biz bunı asıl, aslı da böyle aqılımıza ketirmek kerekmey. Biz bundan ne añlamaq kerek? Şimdi, bazı yerlerde añlatıla, bu yazılğan defter ya da yazılğan kitap, bazı yerde de añlatıla, böyle canlı bir kitap. Sesli bir kitap, añlatqan, kösterilgen böyle ve her bir insan özüniñ ne yapqanını qıyamet künü böyle körecek, dep añlatıla. Amma bunı iç bir vaqıt bir bizim bildigimiz bu eki qapağı olğan bir kitap ya da defter ya da bir videokasseta ya da bir disk kibi tüşünmege kerekmey. Allahu Tealânıñ yaratqan bu amel defteri Bularıñ episinden daa da mükemmel, tekmil, eksiksiz, noqsansızdır. Onıñ içün bunı düşünmek ve bize bu kerekmi, bunı düşünmek doğru degil, tasavvur. Esası, qıyamet kününde bu kitapnı sağ eline, sol eline alacaqmı, bunı düşünmek. Elbet, ve içinde yazılanlar, aceba, şimdi şunı da baqıñ, meselâ, epsimiz böyle düşünsek eger, aceba, men şimdi vefat etsem, şimdiki vefat ettigim bu alnen amel defterimde yazılanlar meni cennetke alıp varacaqmı, cehennemge alıp varacaqmı? Acaba men azırımmı? Meselâ, biz daima deyik, cenazelerde olsun, dualarda olsun, halqnen buluşqanda, musulman daima ölümge azır olmaq kerek. Ölümge azır olmaq. Ölümge azır olmaq demek ne demektir? İnsan eger Allahu Tealânıñ emirlerini, işte nasıl deyim, eñ başta beş vaqıt namazlarını, Ramazanda orazasını helal-haram ayırıp temiz, qul haqqına diqqat etip yaşasa, borc, borclarını alıp ve vaqtnen alıp berse, kimseniñ canını ağırtmay, bu işlerni yapsa, o daima her daqqasınen, er saniyesinen ölümge azır olıp yaşay demektir, ölümge azır olmaq demek. Allahnıñ qarşısına çıqqanda endi qorqmaycaqtır, yani azır bu körüşüvge. Elbette, çünki o, eki şeyni unutma, oğlum degen, Loqman Hekim oğluna degen, Allahnı ve ölümni unutma degen. İnsan Allahnı unutmasa, Bir-birinen bağlı aslında. Allahnı unutmasa, onıñ emirlerini yapar, şeytana uymaz. Ölümni de unutmasa, esapqa azırlanır. Esap, esap da neye köre çekilecek? Amel defterinde ne yazılıysa, oña köre insan esaba çekilecek. Ay, bir şey daa qoşayım, ay, soñ bir şey yetiştireyim. Yoq. Quran-ı Kerimde Allahu Teala böyle dey, İnsan Azrailni, işte, ölüm kelgende, mana, Azrailni kördi endi. Azrailni körgen, bir kere köre insan, bir daa körmek yoq. Bir kere ve soñ kere köre. Ya Rabbi, azçıq daa ömrümni uzat, soñki sadaqamı verip yetiştirem. Endi o, ibadet-mübadet öyle işlernen oğraşmay. Para da körünmey közüne, onı vermeye azır. Soñki sadaqamı ver, yeter ki, amel defterine bir şey daa qoşulsın, soñki bir neye napayım. A o bir şey aşıqqanda, ay, bunı da, bunı da yollayım, bunı da kitsin, dep böyle napmaya tırışa insan. Endi ölüm keldi, başqa bir şey elinden kelmey, soñki sadaqamı ver. Amma Allahu Teala dey, Onı yapacaq qadar men saña ömür verdim. Amel defteriñe bundan buyana ne yazılı ise, olarnen cevapkâr olacaqsıñ. Bu sebepten bizler bu amel defter, baqıñ, burada em sözler, em areketler, em laflar, em fikir, düşünceler, er şey qayd etile. Onıñ içün iç bir dünyada böyle bir şey yoqtır. Defterni alsañız, defterde sözler qayd etile, kitabnı, yani burada episi bir yerde qayd etile. Ve o, insan böyle açıp oquğanda, bazı yerde, meselâ, Yasin süresinde Allahu Teala dey, insan, meselâ, onı açıp oquğanda, Ya Rabbi, men bularnı yapmağan edim, nereden çıqtı bu, melekler uydurdı bunı, yañlış, nereden, böyle şey yoq edi, diyecek. İnsan ale daa özüni dünyadaki kibi ve kimnen laf etkeni farqına varmay, ğaliba, işte, oña köre yaşadı insan. Evet. Kim nasıl Aldatmağa tırışa. Evet. Alıştı çünki, tili alıştı, areketleri alıştı. Ya Rabbi, bunı yapmağan edim da. Bu nereden çıqtı bu? Böyle, meselâ, ayıñ doquzına, şu saatte, şu daqqada sen şuraya vardıñ, bunı, bunı yaptıñ. Allahu Teala da dey, Al-yevme nahtimu alâ efvâhihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bimâ kânû yaksibûn. O künü men olarnıñ Ağızlarını mühürleycem, yalan söylegen ağızlarını mühürleycem, peçatlaycam. Ve tukellimuna eydihim, eller laf etmeye başlaycaq. Ya Rabbi, menimnen bu günah işledi, menimnen buları yaptı, eller laf etecek. Yani insanğa qarşı onıñ beden qısımları şaatlıq etecek. Ayaqlar da, ve teşhedü erculuhum, ayaqlar şaatlıq yapacaq. İnsan aytacaq, eller, ayaqlar, dudaqlar, bu tek örnek bunlar. Bütün, başqa ayette de terisi şaatlıq yapacaq dey, teri, yani bütün. İnsan deycek, Yar, ey, azalarım, ya siz menimnen beraber ediñiz da dünyada, niçün maña qarşı şimdi şaatlıq yapasız, qarşı kelesiz degende, olar da deycek, niçün sen bizleri hayırlı yolda qullanmadıñ, niçün bizlernen ibadet yapmadıñ, niçün bizlernen güzel işler yapmadıñ, ep yaman, şeytan işleri düşündiñ dep, yani azalar bile insana qarşı kelecek. Bunı tüşünip baqtığımız zaman, kerçekten de, er bir azanıñ, er bir parmaqnıñ Er, yani köz, qulaq, episiniñ aqqı vardır. Ve er birisiniñ veriliş maqsadı vardır, ne maqsatnen verildi. Meselâ, qulaq öşek ve beftan, boş şeyler diñlemek içün vermedi, köz. Haramğa, yamanğa baqmaq içün verilmedi. Ayaqlar, eller, bularnıñ episi güzel işler yap, Allahı, Allahnı sevgen, Allahı razı etken işler yapmaq içün verildi. İşte, biz eger bu şeylernen amel defterimizni doldursaq, oña köre, inşallah, hayırlı şeyler olur. Amma yaman şeylernen doldursaq, cezamız, Alla saqlasın, cezalandırır insan. Yani añlaşıla ki, Allah Taalâ bizim yapqan areketlerimizni er kesden daa yahşı bile. Lâkin bu amel defterleriniñ maqsadı, sadece bizge qarşı daa bir şaatlıq yapacaq ya da bizim içün şaatlıq yapacaq bir defterler olacaqtır. Allah bizim içün hayırlı bir şaatlar olğanını bizge nasip eylesin. İsa ocam, soñki sualim böyle olacaqtır, aslında bu yazılarğa biz nasıl şekilde tesir ete bilemiz? Yani yahşı ameller yapmaqnen beraber, yani oña köre yazılacaq areketler daa nasıl şekilde tesir ete bilemiz? Mesela, bir şey silmege mümkünmi andan? Şimdi az evvel dedik, orada iç bir şey silinmez, degişmez bir şey. Tek Allah, er şey Allahnıñ elinde. Allah istedigini yapar. Mesela, tövbenen, çin yüreknen, tövbeten nasuha, Tubu ilâllâhi tövbeten nasuha, Allahu Teala buyuruy. Nasuh tövbenen tövbe etiñiz, böyle çin yüreknen, ihlâsnen, yani közyaşı tökerek, pişman ola, pişman eterek tövbe etiñiz. Yani Peyğamberimiz aytqanı kibi, Et-tâibu minez-zenbi kemen lâ zenbe leh. Günahından tövbe etken iç günah işlememiş kibi olur, dey. Yani böyle baqtığımız zaman o qadar günah işledi insan, amma bir kereden silinip atıla. İşte, deyik ki, bir adam 70-80 yıl yaşadı. Tövbe etti, o qadar günahları bar edi, amma Allahu Teala onıñ bir tövbesinden o qulnıñ günahlarını sile bile, o amel defterinden. Deyik ki, meselâ, bir acılığa vardı bir insan. Peyğamberimiz salâlâhu aleyhi ve sellem, acılığa varan insan, eger orada qavğa etmeyip, tek Allah rızası içün varıp kelse, onıñ acılığı qabul etile ve o acılıqtan qaytqan soñ yeni doğğan, anadan doğma bala kibi ola. İşte, Tertemiz yani. Tertemiz ola. Gene bu şekilde tesir etile. Gene başqa tesir etmek mümkün. İnsan vefat etken soñ da tesir etile. Meselâ, insan insannıñ vefat etkeninen amel defteri qapala, bileyik biz. Bilemiz ki, amel defteri qapala, rızıq kesile insan vefat etken soñ. Amma üç tane şey bar ki, insannıñ amel defterini qapatmay. Meselâ, bunlardan birisi, İnsanlarnıñ faydalanması içün bir şey yapmaq, yol, köprü, cami, yol, ağaç, terek ekmek, bu. Ekincisi, insanlarnıñ faydalanacağı bir ilim bıraqmaq, kitap, bir disk, bir bilgi, malümat. Üçüncisi de, bir ana-baba vefa özüniñ arqasından ana-babasına dua etecek bir evlât bıraqsa, o ana-babanıñ da amel defteri qapanmay. Şunda baqıñız, vefat etti ana-baba, alâ daa günahlar endi yazılmay. Tek hayırlı işler, sevaplar, güzellikler yazılmağa. Bu hadistir. Bu hadistir, Peyğamber Efendimiz bu üç şey aqqında aytıp, ölümden soñ bu şeyler bizim amel defterimizge daa tesir etecegini bildire. Elbette ki, körgenimiz kibi, nasıl biz amel defterine nasıl insan tesir ete bile. Ebet, bu da tek Allahnıñ izni ile, Allahnıñ, Allah ne niyetnen yaptı, oña bağlı. Bundan da başqa, bunı da söyleyim, Bir insan musulman degil edi, musulman oldı, Allahu Teala onıñ günahlarını sevapqa çevire ve yamanlıqlarını da eyilikke çevire. Baqıñ, bütün ömür boyu kâfir olıp yaşadı, amma soñuna iman etti, ne yaptı, aqlını, fikrini toplayıp, etrafına baqıp, iman etti. O adamğa da Allahu Teala böyle ikram ete. Yani o, ya bu qadar günahım bar edi, ya düşün de baqıñız, o qadar tövbe etmeye yetiştiremese, belkim bir künlük ömüri qaldı. Ne olacaq o insan? Amma Allahu Teala onı bir imannen bütün er şeyni silip ata, onı, yani, ebette, bu, bazıları düşünmesin böyle, e, men öylese iman etmeyim de, soñuna iman eterim dep de düşünmesin. Daima ecel yanımızdadır. Peyğamberimiz aytqanı kibi, sabağa çıqsañ, aqşamnı bekleme, aqşamğa çıqsañ, sabahnı bekleme. Yani, sağlığım yerinde 80 yaşına, ortalama memleketimizniñ yaşı 60-70 yıl, Ay, o vaqıt ecez bir şeyler yaparıq dep de tüşünme, dep. Bugün çalış endi, demek ki. Elbette, bugün. Yani men bugün, şimdi vefat etecek kibi özümi azırlamaq keregim, amel def, özümi daima kontrol etmek keregim. Ve Hazreti Ümer bile adam tutqan özüne. Özü özüne esap çeke edi. Elbette ki, Allah içün ne yaptıñ dep Adam tutqan edi. Soñra saçlarında beyazlıq, sal saqal ve saçlarına beyazlıq tüşken soñ, o adamğa degen, Ölümni, hesapnı hatırlatmaq içün maña bular endi yeterlidir, dep, o insannı azat etken. Allahu Teala da Quran, Quranda böyle dey bir ayette, İnsannıñ ögüne amel defteri qoyulğanda, İqra kitabek deycek. Al, kitabıñı oqu, Kefâ bi nefsikel yevme aleyke hasîbâ, Esap çekici olaraq saña kitabıñ yeter. Baq, daa Allah esaba çekmedi. Esap çekmek içün. O kitabıñ içinde, oları baqıp insan, men ne yaptım, ne olacaq, endi o, endi esap çekmek içün o yeterli daa Alla, ya Allanıñ hesabı, er bir şeyden esap soracaq. Onıñ içün bizler, elbette ki, insan günah işleye bilir, er zaman, biz melek degil, günah işleye bilir, hata yapa bilir, müim olan bizler daima menim Rabbim ne buyurdı, bu Quran-ı Kerimde Allahu Teala ne ayta, men ne yapsam Allah menden razı olacaq, İslâm dini insanı zorlaştırmaq içün gelmedi bu dünyaya. Hayatını qolaylaştırıp, onı bahtlı etmek içün eki dünyada Ve limen hafe makame rabbihil cennetan. Kim Allahtan qorqsa, oña eki cennet vardır. Em bu cennet, dünya cennet kibi olur, em de ahiret cenneti olur, inşallah. Çoq sağ oluñ, Sedat ocam. Siziñ bu nasiatıñızğa qoşulıp, Allahqa dua etmege isteymiz cemaatımıznen beraber. Allahqa yalvarayıq ki, O bizlerni eki dünyada da bahtlı etsin ve qıyamet kününde Bu amel defterini bizge sağ elimizge bersin ve bizler bu kitapnı körgende quvanayıq ve oquğanımızda bile közlerimiz belkim kene de yaşlar ile tolu Allahnıñ bu rahmetine, bizge bergen nimetlerine sevineyik ve kene de cennetli olayıq. Allah cümlemizden razı olsun. Sağlıqnen qalıñız. Ya Allah.